Иштта хуьлу-кх шен махкахь мехкан дола деш къонахий хилча, оцу къонахашна хьалхаваьлла къонах хилча, Делах кхоьруш, шен къам дезаш, шен мохк безаш, шен пачхьалкх езаш, маршо езаш, и шадерг лардойтуш, Ӏедал долуш. МашаАллахӀ, машаАллахӀ, ма хаза ду кхузахь дан. АллахӀ Дала, АллахӀ Дала къинхетам бойла-кх дуьненахь, эхартахь нохчийн къомах. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Ма хаза бу вай мохк а, вай къам а, вай пачхьалкх, вай маршо а. И дийий хӀума лардеш долу вай Ӏедал а, машаАллахӀ, и Ӏедал латтош болуш болу, Дала къастийна болу къонахий а, машаАллахӀ. Дала сий дойла-кх нохчийн къоман. МашаАллахӀ. МашаАллахӀ. Ма дукха сатийсинера-кх. Дукха къонахий дӀакхелхинера-кх. МашаАллахӀ. Иштта хӀара даймохк маьрша безаш. АллахӀ Дала лекхара хилла долу шахӀидийн даржа лойла-кх. Мискъазарратал даг тӀехь ийман долуш, шен къам дезаш, шен мохк безаш, маршо езаш, пачхьалкх езаш, и дийий хӀума лардеш долу Ӏедал дезаш. Далла дуьхьал дӀа мел баханчарна АллахӀ Дала ялсаманеца бекхам бойла-кх, массарна а цхьа юкъера ваьккхина воцуш. МашаАллахӀ, машаАллахӀ. Ма ирча дац вай махкахь. АлхьамдулиллахӀ ва шукрулиллахӀ.